siya mafumbo, siya kuyeba, siya mafumbo, siya kuyeba, siya mafumbo. Ade. Kona karibini dai. Ora, fika mapemazo ya kwamba kunishatia alipana. Mimi ninaloza na uzi, atita. Atima here yako niyo. Shikali mzipazi. Azinye parufa hizi kwa parufa pani. Cheke nyera, unaenda koto. Nali hapa natenga mtu tu. Ora. Ewa mkonga Mwili hacho ni. Nani? Eta sutari wa mkono watamika hapo. Yani zone ndio mazoa masoko nao. Atenda ndakana hapo na mwene shirima pondo bomu mvunja wa masoko nao. Madamu na tango zunguzungu ngodi. Utote mwango baadhi maninja kona. Nishona kama hayo kitama ninja ha. Hii. Ino tambo chana na shu. Sana. Ora hii. Ai mama, sasa ni Mchache mabata wa mjoya, wanajura ya. Mjoya bebe. Mjoya kapa wani batira basa saka epa mwali wadini waseka wasona muntu wake saka chotaki hapa hai andikula ati munyale mesa pano chachema nada ndizona ngoti umuntu unotenda u haina mata saka ili pana penge kuti ndikumbira urekerera majangu ndikubongaje wakala makaya kuyena pano tatoguma mazona saka tonoti mwaviro simba ndeka itende pishikona na mwalamu hawa Anzu kusiemwana kadayera. Hapana pulana, vyote etika. Kusiemwana kadayera. Nyara. Ako ngashitengwa zina kana. Tenguranyi. Tengura ngabate nyukani amjoyo. Ndiano na bate. Epa. Sejai. Ono gazenya hapa jwao. Maini. Ama kana zote. Ndeti bana. Bo. Ngwanika. Bo. Mbambazo. Bo. Umboti pia. Hapo ndipenda ngoma pana mwene hapo ndikitoka zana baskoro dai. Ya kama ndio kupofa kale na kondi fatanika. Fatamika? Singazali ni final. Sana masuno mangwa nani ano? Ati wakaza kuzuini. Kutoka kwa banja wakatofa dai. Cichinja katoda nyoka dinga cichini ndikutoka sala mzandi wakaenda wani. Ya, okay. Atomwende atomasi yangu bazangu tumende. Ya kusisa pinde. Yakanaka ama. Ya. Naki ndaswana mfano mwene wa Braudi hata wanofano kulima po ndabomta ulira kuti kapiwani na mafizo anamomona Mamukase. ndinane masoko hao bro tukutalima ndio mwamba na mapuma ule Hapana sikutambuchika basi. tambujika Muvili haki. nizi nani mujashiro wamenga mujashiro Salimu waje na kakashiwa ya msikuzuza wapi pale wa mkono kabla watu watamika shime mwana ni ano mbele sabaje. pale wa mkono hapa pale na bomba kunwa watamika mwana ni ano watamika Kama msikuzuza. na ndakutofia na tumpende
Bwana ndakaja tuvizia myangu. Ni watakumali hapa sasa mtatafanya hapa pesa. Mbona ndio umestori mama nikati ama yaito kuzisa kana kubaya mkondo hapa. Waitako basa. Wewe ndinisungisa kwa. Ndio sungisa waitako basa myangu. Ino ndio nishaona na tombo. Wakumali ndio bena hapa pesa kulima hapa. Hata mausupa mecha jemwe hii. Wakona huko. Kushata kwacho Ora. Fika makumazo ya kwamba kunishatia alipana hapa. Mimi ninalozana na uzi. Atita. Atima here yako nio. Shikalini mzipazi. Azunye parufa hizi zitu kwa parufa kwani. Tekenyera udandi koto. Nali hapa natenga mtutu. Nagi dasona mfano mwani wa Daudi hata wana mfano kulima po. Ndio mtaulira kufika piwani na makizo hao. Anamomona. Wanga matimia buma dai na sapatu zo. Zakatele pa mzira ba. Na anamomona. Anaomba kudima tutangata kuma kudatanga to. Tukandra baje na dipinde mewe. Okay. Usungisa wangu na mento amsana ne ushamwala. Oh, ngatabe. Rufwiri. Mpicha kuchema. Unachema. Maikusia mwana ngadazi. Tamchachema mjoe nyara. Mjoe mchachema. Anazoba nyara. Unaona jina kumwera sika ya sika. Kumwera sika ya sika. No way. Mimi matenda ndio kwa chiwa tena. No, wenyara. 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 Sasa. Oh, makatawani baba. Madakinane babangu. Mbama siya bukuta. Mubili ajo kini? Jirinane. Anchazi bombi wangu uno mani. Makatawani baba. Yazo Musa baba makasara ushenere. Maita yenyu baba ndiani ungazvikwanisa zvokuyazo Musa ndiye kwachaudai. Ndizona. Hapana moyo wenyu ogara munao baba. Mukwacha. Andiripi kuzwa bo chingonda kandoapa nyaya yerufu munukuna uwu. Ndakazosara pana pakazwa mhepo muviri wangu wari zvinitoza madhe kutemwa temwa. Saka muditi mangu mukuramba zvinoitojiya veipisa mukatimu. Ndobhuya dai kunoko hai munhu kuna uri mumba umo ndadati vanhu vatenda kochengeta munhu ino mazotondishora kuti abangura kuna wawana nenyi ndiri maru apana zvinhu akatise kubaba tomutsvangira private mene uchipita kuti amuvhiti kuti munhu umwe munhu wakafafe imutambe mukuhwacha zvingati mukaseti tikasekende mukuchipita zvingati zvinozoshata mese maona problema nekutohamba ichakoni danga palipo pano chikorokoro ni mbomburumbudzwa ndenda kona pachibeze pako nepo ngoti padhuze pachibhezhera pako nepati pedo nada matomtsvagira mari pazvinwanegi ukumbirawo ngonyasha chamwari matomtsvagira natende yazvingaiti ino vanosara havo vozondoonawo zvokuita ino vachibaba hai chandinokumbira hai ngochokuda muno kunangu munozviziva kuti wakandisiya ini ndiri kuhwacha ndikenda kuchipitari yamasi mbamba unoviya wochovha waenda koda enjweni mutoita basa amasiya bukuta mundibaserewo hai apana unotenda totosana venda basa tomuperekedza kuchipitari ndapota hangu totomuperekedza kuchipitari kuti apana purani kuti apachina umweni izvo vanhu vasarasara zogumira naso tosanganisa nombe ndizvona vakati vhizinyukama ndizvona kamati apa totoemera chove tikasekumanya zvakanaka nini hanyi dinga mungawana zvemapirisi anganokumirepi zviro zvakona zvaoma munhu wacha munhu wafavha kwazvino zvakatooma mamukasei baba tiri naneyo masoko hawageni masoko hakuna masoko ngoti mkoma vamolera kontu vari kuhwacha asi apa muri kuendepi apa ndaikumbira henyu mende kotibesa ngochovhenyu ino tiende kwavasiya kuchipitari sakamira titokugumira madaroko tondave hari yakaparara yofanziro vaisina chaichashanda mweya nenyama zvoparadzana ndongokumbira mundipe mumwe mukana
ndinotembera upenyu Ati singo peresu munotitira marenyi. Apa moti pasa kinyendo. Ati china hedu ndawe nazo. Atiende. Bare baba ngatiende baba. Sungura baba. Batenga. Kira hadi. Pamuzokona pagara pakano. Ai. Wajakona tama. Sodai. Ndikona baba. Komemo dai. Daibo. Ole. Ana sidenga kanaka. Saka bata mberi kati. Tuona pinde. Epa madala pa nyamasuno ngatena kwapi ngatena kufasimendo kwiyeno kwani kale wa mkontho kwiyeno. Oh, kale wa mkontho. Kale wa mkontho. Okay. Tatumapera pogeza apo tingakuti tiende konthoyo kombona kuti chiri kuitikeko nayo. Ya. Maita kumeto dini tobuyere kuti takhana mjoyo alipo ere. Tichabuya. Ndingatatengisa mjoyo. Maita lili kuti zvibuye vinake hazo. Nada. Aswiti ne? Ai, moboyo moto biale atothaga imwe isinganyalale. Okay, koma zvibuye henyu atakuzinyalala hedu. Okay. Ayabungu ati funza abantu abo tende ko siya muntu bilingo yako napinde. Baba cha media. Ndio takamusi. Kuna binde. Madoda ambato odi ambato takamusi wako na baada ya posho binde. Takamusi wako. Ngatende. Kuna baba ndio. Rufuinzira ye munhu wese murombo mukumi chichakatese asindina chichemokani ivava vana vangu utete ura wangu utete ura wangu kwandakabva navakure vana vangu Ngatende. Kana hamisa tamaronga ndirambeini tamatema ndipikise shamada ndirambe mandidana ndodaira rufuinzira ye munhu wese murombo mukumi chichakatese asindina chichemokani ndivava vana vangu utete ura wangu Sidai mkeme. Basa kumasobe parufu. Nishika kutupiga mpini. Ndarupira leo nini? mende henyu. Mimi oda baso ndo kushana hizi. Chanyu. Uzimela kurufu we. Mande ashire. Uzimela kurufu we. Basi tende so hizo akazoni ngende ngende bote maloza. Anguga muna meme. Ngati poka muhamba kurufu mpira te. Kwarti ono tinge kuya kurufu we. Yashirana bati batote yashirana. Mnoruta. Munaruta kitabasa kumasobe parufu. Mnoruta. Siya makumbo, siya kunyemba. Siya makumbo, siya kunyemba. Siya makumbo, siya kunyemba. Kushira kona ina mbili pemesi baba. Kasira. Ichani mama doda. Kujangu mawu. Mai mafiraro ya mkondo wa kunga mbojwa kafa. Mazia hanya. Bata sisi mukachira kona liana. Ndio vizipe. Simukachira kona namba kupira uli ndakaruona. Ndiye pena. Osha? Lasunga tuzinyara hizo bia. Mara nyika yashata madoda nyika yenyewe. Yashata siri. Mapera utodate tao nao. Kesho pesa dalo. Sasa sasa pesa kompini wa usanga. Ni yashira mwashira yashira. Bantu ta hai. Apana viona chijangwa chimo mwayo, hey.
Ali kali kasi pecha. Pakabanga. Basa vanakachiwa pecha vanakachinga vaendekanya ava. Endai kanyi mwe. Endai katurana mende kumuzi. Siya makumbo, siya kunyemba, siya makumbo, siya kunyemba, siya makumbo, siya kunyemba, siya makumbo, siya kunyemba.